Kuna esimese näite puhul oli tegu sellise vedelama glaseerimissirupiga, siis me nüüd teeme natukene tahkema asja. Ehk siis kasutame pardi filee jaoks sellist mõnusat toorsuhkurt nimega light muscovado või siis hele muscovado suhkur. Nii, ja see näide on meil hästi lihtne, on siis grillitav liha, ehk siis pardi filee, on meil suhkur ja on meil õun. Ja midagi polegi, kui riivime selle õuna ära. Nii, ja ma riivin seda õuna koos koorega, et jääks maksimaalselt sellist rohelise õuna maitset ja hapet siia sellesse riivitud masside. Lisame suhkru. Kellel on soovi, võib kasutada siin ka siis tumedat muscovado suhkurt, annab sellise natukene võib-olla tummisema maitse. Mina kui kasutan heledat, et seda õuna maitset maksimaalselt säilitada. Tegelikult on maitsest puudu veel üks väike tilk calvadost. Nii, ja nüüd siis alustame pardi grillimist. Pardi fileel olen ennem lõiganud sellised sooned või sälgud siia nahapinna peale, et kuna pardi filee on hästi rasvane või pardi filee nahk on hästi rasvane, tuleks see võib-olla see liigne rasv siit välja praadida. Ja alustamegi selle pardi filee praadimist külmal poolel. Miks ma panen teda just sellise kinnise poole peale, see välja tilkuv pardi mahl süttib muidu ja see part põleb meil ära. Külmas mõttes sellepärast, et meil on vaja maksimaalselt saada seda rasva välja, ehk siis me alustame külmal pannil ja edasi juba, kui see pann on kuumenenud, hakkab see part ka küpsema. Ja juba siis saame talle kanda peale ka meie glasuuri. Seniks lasta siis olla siin. Nii, ja nüüd on meil pardi fileest juba päris palju rasva välja sulanud. Aga nüüd ei ole midagi muud kui veel siia väikene sool pipar peale. Soolaga. Nii, tõmbame nad siia pisut lähemale, et oleks mugavam neid siin katta. Kasutame seda meie ennem valmis tehtud glasuuri, ehk siis õuna ja muscovado suhkru segu. Paneme nüüd päris nüüd mõnusa hunniku siia peale, et rohkem kuumust jõuaks selles suhkru massini. Sulgeme kaane ja ootame mõnusalt toidu valmimist. Vahepeal tõstame need pardi fileed siia üles resti peale. Ja nüüd ma arvan, et me võime need juba siit ilusti pealt ära võtta. Pardi puhul ongi nüüd oluline selline ütleme kerge punakus, aga kõige lihtsam viis pardi maitsest aru saada on seda maitsta. Ehk siis nuga kahvel kätte ja maitseme. See maitse on tõepoolest selline mõnusat õunane, mis kombineerub ja harmoneerub sellise pardi mahlaka maitsega.